Hello guys, lamsoko tini 2024 bisiko talningai tini norokno happy new year ani bolok ni bisingtei khlainai jotono ani subscriber rokno tai jot ani YouTube channel like tongnai rokno jotono lamsoko ani khaka hambai ke norok ani video no nai tongmani bagai norokno pipeplay hambai tamni ke tini ang norokni bagai tobi phai tongo bolok video obno ang khumlung pargo thangmani video norokno swnamai phunongna bagai tubi phaikya norok o video no naitongdi jajagai tong hangke norok ani video no tebo support khlaidi tei 2024 bisika talningai jotono no lamsogo tei khaka hambaike norokno ani khani hamjakma tai cheba yafor norok jotono kaham krung tongdi joni sono surna rok joto surdi tai joto motaino puji tongnai borok kaham ko puji tongdi tei obsukno kokosarei 2024 happy new year ni jotono no tei hamjakma chiba yafarei tini joto sini tipra sarok samung numung ke fake jinis bai drugs rok bai krungi tongnai borok taisa khaki philei o bosor kotalo kha kotal khawan sugoi je agi samarok agi tongmarok no hamyarok no yakrei kaham ka tonglani ni bagai phari sung tiarang laina wansok laina thanchang laina jotono no hambai sung tabo khimlai tongo sung taiki sangkano sung ang geto sogosinai sung ticket tanani bagai nai tini belai khano bike gari bang khate borok belai khano bangkhai sung tabo ticket tanani noi ko geto sokojak norok nijima khana tini borok besupang ahang bagai sung tini nogo atugoi tini ya tini khano pargo nanen hini sung sokojak sung tabo ticket tanani ticket tanani korbo sung bising habmarok nobo sung norok nok khani norok nai tendi amo bak tendi ini video no sung tabo sokojak sung bising habmarok no nugo makna sini tapo korok kono bo sarati dance bai drop norok nak ngali ya bo kita terus
boss 让说这个啥？从这个你不跟人家。boss 让说这个啥？能说是拍的两个吧？Ha ha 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 ha!